penuh nanti. Setrum dari mana? Nggak ada tuh. Jangan sampai lices. Dicampur nanti setrum kalau sampai lices. Basah tangan. Tapi kalau pegang ininya masih panas tuh. Ini juga sepatu apa? Sakit saya. Banyak sakit. Harinya dibuka. Ya. Anaknya sehat. Orang tua sini orang tua. Nah, kasih bangku satu lagi buat nyeden, kasihan udah tua. Sebenarnya tuaan ini, cuma dia kan masih kuat. Sekarang kamerin saya sekarang. Si Yusuf kemana? Hah? Kemana? Iya, sama-sama. Dari jam berapa? Baru nyampe ini. 2 jam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتح بنية قراءة راتب الحداد كما نوالنا وأباؤنا الصالحون كما نوى الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف كما نوى الحبيب علي بن محمد الحبشي كما نوى الحبيب أبو بكر بن محمد السقاف كما نوى الحبيب جعفر بن شمس السقاف كما نوى سيد محمد بن علي المالك كما نوى الحبيب عمر بن محمد كما نوى الحبيب مودي بن فضل السقاف كما نوى الحبيب توفيق بن عبد القادر السقاف. الله يدخل يتنا في نياتهم وعملنا في عملهم وقراءتنا في قراءتهم وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسل وصلاح الجسد والروح طابة النسوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل في النزيق بجلال وأن يحفظنا وعائلتنا وأهلنا وأولادنا ومن معنا ومن عصانا بدعاء من شر حاسدين وساحرين وكاهنين وظالمين وعائن وخائن وجار سوء وكل ذي شر ظاهر وباطن وأن الله يرزقنا الصحة والعافية ورحمة البركة على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 كل معبود إلهي موجود لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيت رسول الله وصحبه أجمعين كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتح إلى رؤوسنا حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتفنى على ملتهم ويعصرنا في زمرتهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الفاتح إلى رسولنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسنة الفقيه المقدم محمد بن علي باعلمي وأصوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
الفاتحة إلى رؤوسنا وحبيبنا وعمدتنا صاحب الراتب قطب العرشات ووش العباد الحبيب الله بن علي بن محمد الحداد وأصوله وفروئه وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا معلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤال مأمول وصلاح شان ظاهرا باطنا في الدين والدنيا الآخرة دافع لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا ولأحبابنا المشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلى نية أن الله ينوي قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدي ولدي عدنان جامع أهل كل دين صالحة وزيادة محبة في صرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك وجوارك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من موجبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتبعة له ظاهرا وباطنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك منه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك منه. يا عليم سري منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عنا
وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا وهو أنه وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا ستر عنا وعافنا وعفو عنا وكلنا حيث كنا يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يلا بها يلا بها يلا خاتمة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يا لطيف لم يزل أطب فيما نزل إنك لم تزل أطبنا والمسلمين يا لطيف لم يزل أطب فيما نزل إنك لطيف لم تزل والمسلمين يا لطيف لم يزل أطب فيما نزل إنك لطيف لم تزل أطبنا يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه اطب يا لطيف يا خبير يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف الفاتح بالقبول وتمام كسر المعمول وإلى حضرة الرسول محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لحضرة من أرسل رحمة للعالمين وشفيعا للمذنبين سيد الأنبياء والمرسلين وخير خلق أجمعين وحبيب رب العالمين المصطفى حبيبنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولأبوه الكريمين الطاهرين سيدنا عبد الله بن عبد المطلب وسيدنا آمنة بنت وهاب وجميع آبائه الأطهار وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وإلى روح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدنا علي المرتضى وسيدتنا فاطمة الزهراء وابنهما الحسنين سيدنا الحسن والحسين وذريتهما وسيدة زينب أخت الحسنين وسيدنا حمزة والعباس وسيدنا عبد الله بن عباس وسيدنا جعفر بن أبي طالب وسيدنا عقيل بن أبي طالب وسيدة أم هاني وأمه السيدة فاطمة بنت أسد وجميع أهل بيت رسول الله وأزواجه وذريته وسادتنا الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين
وكل نبي وول وصف وحبيب وقريب اللهم علي درجاتهم بالجنة واحشرنا في زمرتهم وانفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى روح سيدنا علي زين العابدين وسيدنا محمد الباقر وسيدنا جعفر الصادق وسيدنا علي الرايد وأخي سيدنا موسى الكاظم وأصولهما وفرعهما وسيدنا محمد بن علي الرايد وسيدنا عيسى بن محمد وسيدنا أحمد بن عيسى المهاجر وسيدنا عبيد الله بن أحمد وسيدنا علوي بن عبيد الله وأخوه جديد وبصري وأصولهم وفرعهم والمنتسبين إليهم وسيدنا محمد بن علي وسيدنا علي بن محمد بن علي وسيدنا علي خالد حسن بن علي بن محمد وسيدنا محمد سعيد بن علي بن علوي وسيدنا علوي بن عبد محمد الباقي بن محمد وسيدنا علي أبي الباقي المقدم بن محمد وسيدنا الباقي المقدم محمد بن علي بعلاوي أولاد الخمسة سادتنا علوي وعلي وعبد الله وعبد الرحمن وأحمد وأم الفقراء سيدنا زينب أم أولاد الفقير المقدم والشيخ سعيد بن عيسى العمودي ووصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم ومن في طبقاتهم ومشايخهم والآخذين عنهم اللهم أعل درجاتهم في الجنة وانفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى روح الأئمة أبي حنيفة ومالك والشافعي والحمد والبخاري ومسلم وجميع أئمة الحديث ورجال إسنادهم والأقطاب المشهورين سادتنا عبد القادر الجيلاني وأبي مدين المغربي وأبي الحسن الشاذلي وأحمد الرفاعي وأحمد البدوي وعلي بن عمر الهدري ومحمد بن محمد الغزالي وابن العربي ومحمد بن سعيد البوصيري وأبي عبد الله الجزولي وجميع مشايخ الصوفية ومن في طبقتهم ومشايخهم الآخذين عنهم والمنتسبين إليهم وأصولهم وفروعهم اللهم أعل درجاتهم في الجنة وانفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى رئيس سيدنا علي بن علي بن باقي المقدم وأخي سيدنا عبد الله بعلاوي وسيدنا محمد مولى دويلة بن علي بن علوي وسيدنا عبد الرحمن السقا بن محمد مولى دويلة وأولاده 13 سيدنا أبي بكر السكران وسيدنا عمر المختار وسيدنا عبد الله بن عبد الرحمن وإخواني وسيدنا عبد الله علي دوس الأكبر بن أبي بكر السكران وسيدنا أبي بكر علي بن عبد الله عدروس وسيدنا علي بن أبي بكر السكران وسيدنا عبد الرحمن بن علي وابنه سيدنا شهاب الدين أحمد بن عبد الرحمن وسيدنا أحمد بن أبي بكر السكران وأصولهم وفروعهم وسيدنا محمد بن حسن جمل الليل وسيدنا محمد بن علي خريد وسيدنا أحمد بن علي بجحدب وشيخ سعد السوين وشيخ أحمد بالوعار وشيخ عبد الرحمن باج الحبان وشيخ عمار بن عبد الله بغريب وشيخ باجمل وشيخ عمر بمخرمة ومن في طبقات مشايخهم الآخذين عنهم والمنتسبين إليهم وأصولهم وفروعهم وإلى رسالنا الشيخ أبي بكر بن سليم والحسين بن شيخ أبي بكر والحامد عمر المختار وإخوانهم وأصولهم وفروعهم وسادتنا أحمد بن محمد الحبشي وعبد الرحمن بن محمد الجفري ويوسف بن عبد الحسن وسيدنا طه بن عمر السقاب وسيدنا علي بن عبد الله السقاب وسيدنا عمر السقاب وأصولهم وفروعهم وإلى روح سيدنا عقيل بن سالم وسيدنا عبد الرحمن بن عقيل والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب والحبيب سالم بن عمر العطاس والحبيب حسين بن عمر العطاس وأصولهم وفروعهم
وإلى روح الشيخ علي باروس والحبيب أحمد بن هاشم الحبشي والحبيب عيسى بن محمد الحبشي والحبيب محمد بن علي سقاب وأصولهم وفروعهم وإلى روح الحبيب عبد الله بن علي الحداد صاحب الراتب والحبيب حسن بن عبد الله الحداد والحبيب علي بن عبد الله الحداد وأصولهم وفروعهم وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بالفاقي والحبيب علي بن عبد الله بالحال الدروس والحبيب أحمد بن عمر الهندوان والحبيب أحمد بن زين الحبشي والحبيب عمر بن زين بن سميث ومن في طبقتهم ومشايخهم والآخذين عنهم والمنتسبين إليهم وأصولهم وفروعهم اللهم أعلِ درجاتهم في الجنة وانفعنا ببركاتهم ونفعاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن مصطفى العدروس والحبيب علي بن حسن العطاس والحبيب جعفر بن محمد العطاس والحبيب هادي بن هدى العطاس والحبيب أحمد بن عمر بن سميث والحبيب عمر بن عبد الرحمن البار الصحيد القرين والحبيب حامد بن عمر حميد والحبيب حسن بن صالح البحر والحبيب طاهر بن حسين بن طاهر والحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر والحبيب عبد الله بن حسين بالفاقي والحبيب مسلم بن علي السقاب والحبيب محمد بن علي السقاب والحبيب صالح بن عبد الله العطاس والحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس والحبيب أحمد بن محمد المحضار والسيد أحمد بن سيد دحلان والسيد أحمد بن إدريس والسيد عبد الرحمن بن سليمان الهدال والسيد محمد عبد الباري الهدال والشيخ محمد بن محمد العزاب والحبيب عيدروس بن عمر الحبشي والحبيب عبد الله بن عمر بن يحيى والحبيب عبد الله بن علي بن شهاب والحبيب شهاب بن محمد الجبري والحبيب عمر بن عبد الله الجبري والحبيب محمد بن إبراهيم بالفقي والحبيب محمد بن حسين الحبشي ومن في طبقاتهم وشيخهم والآخذين عنهم والمنتسبين إليهم وأصولهم وفروعهم اللهم أعلِ درجاتهم في الجنة وانفعنا ببركاتهم ونفعاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس والحبيب علي بن محمد الحبشي والحبيب حسين بن محمد الحبشي والحبيب عبد الرحمن بن محمد المشهور والحبيب علي بن عبد الرحمن المشهور والحبيب أحمد بن علي الجنيد والحبيب أحمد بن محمد الكاب والحبيب حسين بن عمر بن سهل والحبيب عبد الباري بن شيخ علي الدروس والحبيب عبد الله عمر الشاتري والحبيب أحمد بن حمد بن محسن الهدار والحبيب حسن بن إسماعيل بن شيخ بكر والحبيب عبد الله بن طاهر الحداد والسيد علي بن عباس المالكي والسيد محمد بن علي المالكي والحبيب عبد الله بن علي العطاس والحبيب محمد بن سالم السري والحبيب علي بن عبد الله بن شهاب وابنه محمد والحبيب محمد بن عبد الرحمن السقاب ومن في طبقاتهم وشيخهم الآخذين عنهم والمنتسبين إليهم وأصولهم وفروعهم وإلى روح الحبيب نوح الحبشي سنغافورة والحبيب علوي الحداد جوهر والحبيب أحمد بن حامد الكاف Palembang ومولانا حسن الدين Banten والحبيب حسين بن أبي بكر الإدروس luar Batang Jakarta والحبيب القدسي وبعلي وشاتري Kampung Bandan Jakarta والحبيب محمد بن والحبيب حسن محمد الحداد Tanjung Priok والحبيب أحمد بن محمد بن حمزة العطاس صاحب الزاوية Jakarta والحبيب أحمد بن عبد الله بن يحيى والحبيب أحمد بن عبد الحداد Kalibata Jakarta والحبيب محسن بن محمد العطاس والحبيب سالم بن أحمد بن جندان والحبيب علي بن حسين العطاس والحبيب زين بن عبد الله علي دروس والحبيب محمد بن أحمد الحداد والحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي والحبيب سالم بن طه الحداد والحبيب عبد الله بن سالم العطاس وإلى روح عبد الله بن محسن العطاس والحبيب علي بن محمد بن طاهر الحداد بogor والحبيب Segap bin Muhammad Ali Drus Purwakarta والحبيب محمد بن Segap Segap Purwakarta والحبيب Syekh bin Salim Al-Attas Sukabumi والحبيب محمد بن عبد الله Al-Attas Gadung ومولانا Syarif Wilayatullah Gunung Jati والحبيب محمد بن Segap Al-Jupri Cirebon والحبيب Syekh Abu Bakar bin Yahya Cirebon والحبيب أحمد بن إسماعيل بن يحيى Arjawinangun والحبيب Umar Abu Alama bin Syekh Abu Bakar Said Masjid Gebang
وإلى روح الحبيب محمد بن طاهر الحداد والحبيب حسين بن محمد بن طاهر الحداد والحبيب محمد بن علي الحداد والحبيب محمد بن أحمد الكاب قاضي تقال وإلى روح الحبيب علي بن حسن الكاب جاتي بارang وإلى روح الحبيب صالح بن سكب الحبشي والحبيب أبو بكر بن أحمد العطاس Pemalang وإلى روح الحبيب علي بن حسين بفاكي والحبيب أحمد بن عبد الله بن طالب العطاس والحبيب هاشم بن عمر بن يحيى والحبيب علي بن عبد الله العطاس والحبيب محمد بن حسين بن سميت والمرحومة سلمى بنت علي بن عمر بن شهاب Kalongan والحبيب علي بن أحمد بن عبد الله العطاس وإلى روح الحبيب حسن بن عبد الرحمن المساوى والحبيب منذر بن فؤاد المساوى والحبيب عمر بن محمد السقاب والحبيب محمد بن أحمد العطاس Semarang والحبيب أحمد بن علي بفاكي Jogja وكي حسن أسعاري ومangli وكياي دلهر وتجنغل وإلى روح الحبيب علوي بن علي الحبسي والحبيب حامد بن طه السقاب والحبيب عبد القادر بن عبد الرحمن السقاب والحبيب محسن بن عبد الله السقاب والحبيب أنيس بن علي الحبسي Solo وإلى روح الحبيب هادي بن صالح بن شيخ بكر والحبيب جعفر بن شيخ السقاب والحبيب علي بن سقاب السقاب والحبيب أحمد بن علي السقاب Suruan وكي عبد الحميد بن عبد الله بن عمر Pasuruan وإلى روح الحبيب عبد الله بن حالي الحداد Bangil وإلى روح الحبيب أبو بكر بن حسين السقاب Bangil وإلى روح مولانا جعفر صادق Kudus ومولانا إسحاق ومولانا شيخ إبراهيم Tuban وإلى روح الحبيب عبد القادر بن علوي السقاب Tuban وإلى روح الحبيب حسين بن عبد الله الحميد Tuban والحبيب عبد الله بن عبد الرحمن العطاس Jombang وإلى روح الحبيب عقيل بن حسين بفاقي Nguling وإلى روح مولانا سنان Ampel والحبيب Syekh bin Ahmad بفاقي Surabaya والحبيب محمد بن أحمد بفاقي والحبيب محمد بن عدروس الحبشي والحبيب محمد بن أحمد المحضار والحبيب أبو بكر بن عمر بن يحيى والحبيب عمر بن طه بن يحيى والحبيب محمد بن حسين العدروس والحبيب سالم بن محمد بن عقيل والحبيب محسن بن شيخ بن شيخ بكر والحبيب أحمد بن غالب الحامد والحبيب زين بن أحمد بن مصطفى العدروس والحبيب شيخ بن محمد العدروس والحبيب عبد الرحمن بن محمد العدروس Surabaya وإلى روح مولانا ملك إبراهيم Gresik ومولانا محمد عين اليقين Giri وإلى روح الحبيب علي بن هاشم السقاب وإلى روح الحبيب أبو بكر بن محمد السقاب والحبيب زين بن عبد الله الكاب Gresik وإلى روح الحبيب حسين بن عبد الله السقاب Gresik وإلى روح الحبيب عبد القادر بن أحمد بالفاقي والحبيب عبد الله بن حسن مولى خيلة والحبيب حامد بن محمد السري والحبيب محمد بن علي بن محمد بن طاهر الحداد Malang والحبيب حسين بن هادي الحميد Keraksan والحبيب صالح بن محسن الحميد Tanggul والحبيب علي بن عبد الله الحميد Gumintir والحبيب هادي بن عبد الله الهدار Banyuwangi والحبيب محمد بن هدار المحضار Bondowoso والحبيب أحمد بن سالم بن عقيل Bondowoso والحبيب عبد الله بن عمر بن شيخ بكر Balung وإلى روح الحبيب علي بن أبي بكر البلفاقي Madura وكي خليل Bangkalan وكي Basania Batu Ampar وكي أبو شمسudin Batu Ampar وسيد يوسف Sumeneb والحبيب عدروس بن سالم الجفري Palu وأصولهم وفرعهم والمنتسبين إليهم وجميع مشايخ البلاد ومعلم الخير وأهل الدعوة إلى الله في مشارق الأرض ومغاربها والعلماء العاملين والصديقين والشهداء والصالحين والأولياء الكون أجمعين ووالدين ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا أجمعين وأمواتنا وأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا من لا ذاكر له ولا زائر اللهم اغفر لنا ولهم وعلي درجات بالجنة وانفعنا ببركاتهم ونفعاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوهم في الدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة خصوصا للشيخ حبيب الله بن حسن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم هذه الفاتحة للحبيب محمد بن أحمد المهدر وهي مسك الختام خاتمة الفواتح الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة للحضرة المحمدية والعزمات الصدقية وكافة من سملت النبوة والرسالة والصديقية والغوثية والفردية والقطبية وسائر أهل المحبة المحبوبية من صالح البرية والصالحات من كل حورية بهية والآل والأنصار والأصحاب ومن تبعهم بإحسان وصدق النية والأزواج الطاهرات خصوصا خديجة الراضية وفاطمة المرضية وأهل بيعة الرضوان والبدرية وسائر سادتنا العلوية وساكنين الأودية الحضرمية وشعابها وويادها الوطية وأهل التراب المكية والمدنية والقدسية والشامية والمصرية والبصرية والغربية والشرقية والعراقية والحجازية واليمانية والهندية والسندية والجاوية وسائر الذاكرين الله بألسن العربية والعجمية أن الله يبلغنا بجاههم الأمنية ويدفع عنا البلية ويعاملنا بألطاف الخفية ويجعل لنا كل حاجة مقضية ويسلك بنا سبيل الاستقامة على الطريقة المحمدية والسيرة العلوية ويعمر هذه الجهاد المذكورة بالعدل والعلم والصلاح والنور والهدى ويجعلنا آمنة رخية ويرزقنا التوبة الخالصة الصادقة والهداية والمغفرة والرضا وتحقق بحقائق الإيمان والإتقان وجميع العلوم اللدنية والأسرار الإلهية والموارث المحمدية والمعارف الحقانية وكمال النيابة والخلافة عن الله وعن رسوله وعلماء الأمة المحمدية والسادة الصوفية والفقراء أهل المظاهر بالطريق والحضرة المعنوية أهل المحبة لله ورسوله وأهل بيته بحسن العقائد السنية وعلى هذه النية وحسن الخاتمة في أهوال مرضية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم خير البرية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ونسأل اللهم يا ربنا يا كريم يا رحمن يا رحيم أن تغفر لنا ولهم وترحمنا وإياهم مغفرة منك التي هي أوسع من ذنوبنا وذنوب الخلق أجمعين ورحمة منك الواسعة التي وسعت السماوات والأرض وسعت الأكوان كلها وهي أرجى عندنا من أعمالنا. ونسألك اللهم بحرمتهم جميعا خصوصا بحرمة عبدك المصطفى حبيبنا ونبينا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وجميع أهل بيته طاهرين بكل ملك ونبي وولي وصبي ووفي وحبيب وقريب وبحق الفاتحة أسرار الفاتحة أن تستجيب ما وفقتنا له ورزقتنا من النيات والدعوات وتتقبل وتتفضل الجميع بالقبول منك سمع مولى خير وعافية مغفرة منك ورحمة وفضلا وجودا ومنا وإحسانا ولطفا وحنانا وأن تغفر الذنوب وتستر العيوب وتكشف الكروب وتيسر وتفتح للجميع بكل خير وتصرف عنهم كل شر ظاهرا وباطنا. أنت السميع العليم وأنت الغفور الرحيم وأنت ذو الفضل العظيم وأنت ربنا وأنت حسبنا وأنت نعم المولى ونعم النصير. تعم
هذه الدعوات مع الاستجابة لها والخيرات والبركات أنفسنا ووالدينا وأهلينا وذرياتنا مشيخنا في الدين وذوي الحقوق علينا أجمعين وأحبابنا وأصحابنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسمعين والمسمعات ونسألك اللهم لنا ولهم فواتح الخير وخواتمه وجوامع وأول وآخر وظاهر باطنه ودرجة العلا في الجنة من غير سابقة حساب ولا عذاب لا في الدنيا ولا في كل منزل من منازل الآخرة بمثل فضلك وجودك ورحمتك ومغفرتك ولطفك وحنانك وإحسانك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى فلك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها من جميع الحاجات تطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا وصل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مولانا وإلهنا كريم مجيب دعوات غادر الحاجات كافي المهمات يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالقبول الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني اخترت بدرب الله طوله قبله لا إله إلا الله بابه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سقفه لا حول ولا قوة أحاط بنا من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سور وآية الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه واسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما بنا استدارت كما استدارت الملائكة بمدينة الرسول بلا خندق ولا سور من كل قدر مقدور وحاضر محظور ومن تترسنا بالله من عدونا وعدو الله من ساك عرش الله إلى خي أرض الله بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صنعته لا تنقطع بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أزمته لا تنشق بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا هدنا رادني وعيلتي وزوجتي وابتغاتي وأصحابي من عصانا منه ومن سكر في هذه الدار بسوء من الجن والإنس والأخوص وغيرهم من بشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس فاردد نظرهم في انتكاس وقلوبهم في وسواس وأيديهم وبكم لا في سان يقطع ولا في جبل يترع بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا
وجعلنا من بين أيديهم سدا من خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت وهو رب اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أتوار وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أتوار وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أدواره وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به كل أتواري وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أتواري وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أتواري وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني في كل أتواري وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به وعلى آله وصحبه وسلم يا نور اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وشفيع الأمة مبلغ النبوة والرسالة وجعلنا وأصحاب الرقية وهذه الأمة مرزوقين بالصحة والسلامة والسعادة والرابطة في الدين والدنيا والآخرة وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وشفيع الأمة مبلغ النبوة والرسالة واجعلنا وأصحاب الرقية وهذه الأمة مرزوقين بالصحة والسلامة والسعادة والرابطة في الدين والدنيا الآخرة وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة والشفيع الأمة مبلغ النبوة والرسالة وجعلنا وأصحاب الرقية وهذه الأمة مرزوقين بالصحة والسلامة والسعادة والرابطة في الدين والدنيا الآخرة وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله نفعنا به بربه في الدارين آمين يا رب العالمين فأما التوحيد فهو الأصل والقول فيه يطول وهو من علم المكاشفة ولكن بعض علوم المكاشفات يتعلق بالأعمال بواسطة الأحوال ولا يسمى علم المعاملة إلا به فإذا لا نتعرض إلا لقدر الذي يتعلق بعلم المعاملة وإلا فالتوحيد والبحر الحضام الذي لا ساحل له فنقول التوحيد 4 مراتب وهو ينقسم إلى لب وإلى لب اللب وإلى كسر وإلى كسر الكسر
ونمثل ذلك تقريبا إلى الأفهام الضعيفة بالجوز واللوز في قسرته العليا فإن له كسرين وله لب وللب دهن وهو اللب اللبي. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi pagi dijelaskan pondasi-pondasi daripada zikir ratibul haddad, supaya zikirnya itu memiliki power dan cahaya yang besar yang tersambung, memiliki hakikat makna yang terselubung dan menyeliputi jiwa dan ruh kita, menyeliputi jasad kita, yang tersambung cahaya itu sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka zikir yang pertama daripada ratibul haddad, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini adalah mengajak zahir kita dan roh kita untuk bertauhid dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana itu terwujud? Ada pondasi-pondasi yang harus diamalkan dan dipraktekkan. Ya. Yang pertama yaitu tauhid. Pondasi tawakal dari zikir ini yang harus kita wujudkan dalam kehidupan kita adalah tawakal, dan tawakal ini memiliki pondasi-pondasi. Apa itu? Tauhid ketika kamu mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tiada Tuhan yang berhak disembah dan tidak ada sekutu bagi Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah dan tidak ada sekutu bagi Allah. Itu tauhid. Maka hati kamu menterjemahkan, lisanmu yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah dengan tauhid. Tadi didetailkan satu persatu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, itu hati menterjemahkan lisan kita begitu. Kemudian yang kedua, dengan iman dengan kekuasaan Allah. Iman dengan kekuasaan Allah yang menterjemahkan ucapan kita dengan al-mulk. Lahul mulk, la ilaha illallah wa la syarika lahul. Ketika mengucapkan lisan ini lahul mulk, hati itu menterjemahkannya, yaitu dengan iman kekuasaan Allah. Iman, percaya kepada kekuasaan Allah. Memang itu dahsyat, panjang kalau dibahas. Kemudian yang ketiga, wal iman bil wujud wal hikmah alladhi yadul alaihi guluka wa lahul hamdu. Lalu yang ketiga, pilar atau pondasi yang ketiga adalah iman dengan wujud alam, wujud kita dan semua hikmahnya yang wujud ini. Ketika mengucapkan wa lahul hamdu, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, hati menerjemahkan tauhid. Lahul mulku, hati menerjemahkan kekuasaan Allah. Walahul hamdu, memuji Allah. Kenapa ada wujud semua ini diri kita dan hikmah semuanya. Lahul hamdu itu hati betul-betul menerjemahkan. Yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wal hamdu wa ala kulli syai'in qadir, dengan pondasi-pondasi tadi, terjemahan-terjemahan di hati, faqad tamalahul iman, maka imannya telah sempurna, alladzi huwa aslu tawakkul, yang itu merupakan pondasinya berserah diri, begitu tawakal. Saya berserah diri kepada Allah, tapi nggak tahu ilmunya. Saya berserah diri kepada Allah, tapi prakteknya nggak paham. Dalam zikir itu menjadi power untuk mewujudkan sikap tawakal itu di hati kita dan terwujud dalam perbuatan kita. Hatta yasir makna hadzal qal wasfan laziman liqalbi ghaliban alaih. Sampai betul-betul mengucapkan zikir tadi itu, menerjemahkan dengan hati la ilaha illallah wa la syarikalah, dengan tauhid kepada Allah. Lahul mulku, menerjemahkan iman dengan kekuasaan Allah.
walal hamdu menerjemahkan dengan wujud dan hikmah yang ada pada wujud itu, maka dia akan menjadi satu sifat di hatinya dan menguasai di hatinya gitu. Kalau sudah begitu, la ilaha illallah wa la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nikmat hati. Damai rasanya, power itu adalah rotib zikir yang memiliki power, bukan bukan begitu zikir itu. Tapi ada pondasi-pondasi. Ini dibahas semua nanti ini. Dibahas semua ini. Apa sih tauhid maksudnya itu di dalam zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Apa sih artinya tauhid itu? Fa tauhid fa huwal asl. Ini adalah pondasinya. Wal qalfiyatul. Kita kalau bahas ini panjang kata beliau ini ya. Muridnya lebih hadat langsung ya, Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Wa min ilmi al-mukasyafah, itu termasuk ilmu mukasyafah. Ilmu dimensi gaib, tauhid itu. Walakin ba'dul ulumil mukasyafat yata'allaq bil amal biwasitatil ahwal. Akan tetapi ilmu mukasyafat itu ada sebagiannya yang tergantung dengan amalan-amalan yang melalui perantara keadaan-keadaan tertentu, ahwal. Wala yusamma ilmu muamalah illa bih. Tidak bisa dikatakan ilmu muamalah kecuali terikat dengan ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah. Hati cermin. Hati cermin. Ilmu mukasyafah ini ilmu mukasyafah. Kaitannya dengan ilmu muamalah. Ini cermin. Kalau kita berbuat dosa atau mungkin ada jin atau setan gelap, gambar yang di depan cermin nggak kelihatan karena gelap begitu ya. Bagaimana caranya supaya kelihatan gambarnya? Dibersihkan pakai apa? Sabun apa itu pembersih, sabun apa ya itu ya, dibersihkan kadang-kadang sampai berkali-kali karena ada apa itu noda yang ngecap gitu loh, susah, kerak begitu, susah, udah kerak terus noda lagi kayak bener susah kan begitu, susah karena sudah banyak sekali, sudah nempel, kebiasaan, jadi kebiasaan, dosanya itu jadi kebiasaan, wah susah karena dia kadang-kadang pakai istighfar enggak hilang, enggak cukup. Disiram pakai istighfar enggak? Disiram pakai istighfar, disiram pakai istighfar. Dibantu sama orang kan itu. Nih, pakai ini. Oh, hebat ya. Langsung. Beli di mana sabunnya nih? Saya kelihatan baru. Hati ini dengan lauful mahfud itu berhadapan. Maka ketika hati ini bersih, dia kelihatan yang di lauhul mahfuz. Demikian juga lauhul mahfuz berhadapan dengan cermin. Kan begitu Imam Ghazali memperumakan di Ihya Ulumuddin. Bahkan ada hadis-hadis Nabi. Nah, hati ini masalah roh ini kan. Ini masalah mukasyafah, ilmu mukasyafah, ilmu yang dia masuk ke dimensi gaib. Roh, hati, kan begitu. Hati kalau dalam bahasa ilmu tasawuf itu roh itu latifah, lembut. Rabbaniyah urusan Allah. Kullu min amri rabbi. Diistilahkan oleh ahli-ahli cakra dengan ahli supranatural dengan cakra, ahli metafisika dengan cakra. Tetapi di hati itu latifah itu, setiap latifah itu ada 5. Kata Nabi, ada aduwika nafsukan lati baina jambaik. Musuhmu yang paling terbesar ada di dadamu. Maka para ulama mengkaji ada 5. Latifatul qalb, latifatul sir, latifatul hafi, latifatul afal, latifatul. Yang 2 latifatul nafas dan qalb itu natijahnya, hasilnya aja. Jadi 7 sebenarnya. Lataif itu secara globalnya 7. Sama intinya 5. Makanya para guru-guru kita, ulama kita tuh doakan dada sama
Wah, intinya di situ. Latifatul yang 5, latifatul yang 2 di sini kan gitu. Dalam latifah itu ada 2 pintu. Inna lil qalbi lumatain, lumatul syaitan, lumatul lil malaika, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama di sahihnya, hati itu memiliki 2 pintu. Yang pintu untuk malaikat, pintu untuk setan. Artinya apa? Pintu negatif dan pintu positif. Terus dibuka-buka cakranya. Ada versi Gundalini, versi Ajna, versi Hindu, versi Biksu, dan lain sebagainya. Buka cakra dengan mengenali nafas. Setiap orang kalau sudah mengenali nafsunya akan terbuka. Tapi dia nggak nyampe, kecuali memang ahli di bidangnya, yaitu ahli tasawuf. Dibuka cakranya, maka ahli metafisika, ahli supranatural membuka-buka 7 tadi itu meskipun berbeda. Kalau ahli supranatural titik-titiknya itu, kendalininya itu berbeda, tetapi yang Islam sesuai dengan hadis Nabi, sesuai dengan ayat Al-Quran tadi itu, latifah tadi itu dibuka. Maka yang terbuka kebanyakan itu lumah setonnya, pintu negatifnya, begitu. Pintu negatif, makanya dia ketika itu terbuka, dia ada di satu ruangan yang di situ penuh dengan energi negatif, berbenturan dia. Nggak enak saya di ruangan ini, kok nggak enak rasanya. Kadang-kadang hal yang positif saja dia juga berbenturan. Kenapa? Karena sudah saking penuhnya energi negatif masuk melalui lumah seton tadi, pintu yang negatif, bentrok. Makanya orang-orang yang seperti itu sering kita jumpai bentrok dia, mental. Dia nyerang kita mental. Deteksi khodam buhul kayak kesetrum. Tapi orang yang pintu positifnya terbuka, enggak ngefek sama sekali. Cuma paham, rasanya beda, berasa tapi beda rasa. Kalau yang negatif yang bentar. Karena latifah yang negatifnya terbuka. Setiap latifah itu ada 2 pintu. Begitu. Ada orang datang, sekelompok orang, misalnya ada 40 orang datang. Salah satu di antara mereka itu bukan niat silaturahmi, cari ilmu, tidak, tetapi penasaran atau kadang-kadang benci, suudzon dia. Ini tuh kayak Imran ya. Kita berasa gini aja lah. Ahli hikmah sama ahli hikmah misalnya 2 orang yang isinya khodam macan, satu khodam monyet misalnya. Kumpul jadi 2 di situ satu majelis. Berasa kok ada tantangan, aura tantangan. Disalurkan juga aura tantangannya, sama-sama bergesekan, bentur jadi. Udah bertengkar mereka berdua. Auranya, jalurnya dipakai gitu keras. Tapi kalau kita KBR enggak. Dia mengalurkan suudon terus. Berasa kan, dia kan jalurnya itu. Portalnya kebuka. Portal itu menurut ahli bahasa, palang, pintu, gerbang, jembatan, itu namanya portal. Gaib, sesuatu yang tidak tersentuh indrawi. Berarti ada gerbang gaib, portal gaib, palang gaib. Palangnya kebuka, mobil-mobil banyak yang masuk. Kenapa? Palang kebuka. Palangnya tutup, gak bisa mobil masuk. Jembatan, jalur, dan lain sebagainya. Jalur gaib. Maka dirasakan, oh ada yang mengunci. Okay. Tapi kita menggunakan jalur itu dengan kita mengalihkan dengan yang positif. Adem ya. Lama-lama kok duduk sama Kiai Iman kok adem, sejuk ya. Padahal dia benci setengah mati sebelumnya. Benci setengah mati. Kenapa? Kita gunakan portalnya dia untuk membalikan yang positif.
Apalagi kenapa bisa demikian? Oh, kita tersambung. Salurannya tersambung dengan guru-guru yang kita tawasuli. Tersambung. Bersambung. Zikir itu kan ada 3 jenis. Ada zikir yang ijazah umum, rotib haddad, itu nggak perlu ijazah, sudah umum ijazah. Idul latif, la ilaha illallah, tasbih, sholawat. Ada zikir yang khusus, ijazah khusus. Hizbun Nawawi, Wirdus Sakran, Hizbul Bahar, perlu ijazah khusus. Ada ijazah khususul khusus, diijazahkan untuk mengijazahkan ke orang lain. Kalau kamu belum dapat ijazah khusus, kamu mengijazahkan orang lain, bisa linglung kamu, gendeng kamu. Kenapa? Sekitar 1 bulan yang lalu, ketua KBR Rembang datang. Mungkin nonton ya, ini streaming. Nggak jauh Rembang, 3 jam dari sini. Datang, kemudian dia minta maaf sama kami karena dia telah mengijazahkan teknik-teknik yang sebenarnya itu adalah lanjutan dan orang-orang belum mengikuti lanjutan. Dia mengijazahkan. Dia minta maaf. Oke, ya sudah, saya maaf. Jangan diulangi lagi. Tapi dia bilang yang diijazahkannya ini jadi nggak karu-karuan. Yang dia babak belur badannya, hampir linglung, hampir lumpuh. Akhirnya kemudian dia mau pamit pulang, tiba-tiba, maaf Kiai, ini teman-teman mungkin perlu diijazahkan ya, teknik lanjutan, belum mengikuti. Oke, saya ijazahkan. Setelah saya ijazahkan, mereka jawab kopi itu, dia yang muntah sampai 1 kresek muntah darah. Ada rekaman videonya. Kenapa muntah? Karena salur serangan yang diserang kepada orang yang dia ijazahkan berhenti di orang yang diijazahkan sama dia, nggak nyambung ke saya, nggak nyalur ke saya, nggak disaring, enggak, berhentinya di situ, numpuk, babak belur dia. Kalau kami, ada guru-guru kami, sihir jadi positif, sihir dikirim jadi energi positif, sihir dikirim jadi cahaya. Allahu nurus samawati wal ardh. Jadi cahaya. Bingung lu punya, nyerang kok jadi energi positif, nyerang energi positif. Ya apa caranya? Gimana cara Ustaz nyerang jadi positif, nyerang positif? Itu fungsinya Robito. Ya babak belur dia, belum ada izin. Nih, sebentar lagi tim Pemalang mau hadir. Sudah datang belum Pemalang? Pemalang belum datang. Lagi nyimak ini di perjalanan. Lagi nonton ya. Ada kejadian unik. Dia ngomong di depan orang banyak. Ya, sebelumnya dia ikut pelatihan ruqyah yang lain, kemudian dia ikut ruqyah KBRA. Dia cerita, "Yai, saya hampir mati, Kiai." "Loh, kenapa?" "Saya lagi tidur, tiba-tiba istri saya nginjek-nginjek burung saya sampai pingsan saya." Astagfirullahaladzim. Enggak malu dia menceritakan itu depan teman-teman yang lain, yang ngakak-ngakak yang lain. Dia ustadz, dia guru kan begitu. Jadi pas mau tidur itu diinjek-injek burungnya sampai dia pingsan. Ini kan tumpes ini kan, nggak bisa nyari lagi dia. Itu kan masa depan itu. Ya, paham Reno ya? Ente nggak paham. Ente nggak paham. Ya, kawin dulu baru paham. Diinjek. Loh kenapa gitu? Hampir pernah mau bunuh anak, ketahuan sama saya. Loh kenapa? Karena tiap malam saya suruh baca doa faku sihir, Kiai. Ya, udah pelatihan apa belum? Belum, Kiai. Lo ngapain kamu nyuruh? Ya makanya saya ini disuruh sama tim-tim senior KBRA. Kamu loh belum dapat izin sama Kiai, kok malah istrinya disuruh baca faku sihir. Ibaratnya dia jadi penyerang. Ya kan, dia jadi penyerang, faku sihir kan nyerang, tembak-tembakan itu. Kan begitu, shotgun, ada bom kan begitu. Ya istrinya yang diserang, dikeroyok sama dukun. Tembus. Masuk jinnya, dipengaruhi. Ya suaminya yang mau dibunuh, anaknya yang mau dibunuh. Istri kamu ikut sekarang? Ada Pak Yai, itu mau daftar, lagi daftar. Ya sudah, setelah COVID itu selesai beres, sembuh total. Ingat suaminya lagi. Paham? Begitu. Itu penting ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah dan ilmu muamalah ada terkait.
Ya Allah. Begitu. Pentingnya begitu. Ini apa ini? Ini apa nih? Apa ya? Handphone ya. Dalam handphone ini ada apa? Biar bisa nelpon atau video call atau voice. Handphone ini kan wasilah untuk tersambung gitu kan. Ada SIM card. Ya. Ada SIM cardnya Telkomsel, Indosat, XL, iya kan? Itu Robito. Robito. Belum bisa nelpon. Ya, SIM card itu gratis apa bayar? Bayar ya. Ada yang harganya 50.000, ada 100.000 gitu ya. Kontribusinya lah itu, kuotanya gitu. Kuotanya, maharnya atau doa kepada kiainya, Fatihah kepada kiai, kuotanya itu kuota. Tapi belum bisa nelpon kalau nggak ada sinyal. Nah, sinyal itu masyhad. Keyakinanmu, ta'zimu, hormatmu kepada guru itu masyhad, itu sinyal. Baru telepon yang kamu tuju. Nyambung kalau sana itu juga nyambung, ada sinyal. Kalau sana nggak ada sinyal, kamu kirim voice, halo, ya muter-muter gitu. Tapi kalau ada sinyal nyambung. Paham? Sana sinyal, sini sinyal, nyambung. Tapi kadang itu silent, getar, nada dering. Paham? Silent, getar, nada ada. Nih. Berapa WhatsApp yang masuk itu? Tuh, ada ribuan tuh. Yang ngantri tuh. Yang belum saya balas-balasin tuh. Nggak bisa habis tuh. Sampai jam 12 ini nggak bisa habis. Sampai jam 12 ini nggak bisa habis tuh. Nggak bisa habis. Kalau saya deringin, berisik. Tuh siapa sih? Ding siapa? Aduh, Miftah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, siapa nih? Oh, Hendra. Kok di gang remang-remang? Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aduh, siapa ini? Aduh. Siapa ini gini? Ada yang Fatihah, ada yang manggil-manggil, ada yang begini. Ya berisik. Astagfirullahaladzim. Stres lama-lama kamu. Silent aja, silent. Nanti baru tahu, baru dibuka. Oh full. Begitu. Kadang getar. Aduh. Siapa? Aduh, pusing. Siapa? La ilaha illallah. Kebayang pis. Walah. Didoain. Itu getar. Oh, nada dering langsung kelihatan, manggil kelihatan. Itu nada dering. Waktu Sayyidina Umar bin Khattab itu lagi khutbah Jumat itu, tiba-tiba beliau teriak tengah khutbah Jumat, ya Sarya al-Jabal. Dia di Sahih. Hei Sarya, naik ke bukit. Oh, para jamaahnya heboh. Wah, stres Umar ini. Gendang Umar. Abdurrahman bin Auf, wasit, dia suka jadi penetralisir gitu. Suka mengklarifikasi. Tenang. Setelah sah khutbah ditanya, diklarifikasi sama Umar bin Khattab, ya Amirul Mukminin, tadi kenapa kamu tengah-tengah khutbah kok mengatakan ya Sarya al-Jabal, apa maksudnya? Demi Allah, aku melihat Sariyah dikepung oleh pasukan musuh, tidak ada jalan keluar kecuali naik ke bukit. Maka aku perintahkan mereka naik ke bukit. Geleng-geleng yang lain. Ini tenang aja, kita katanya Abdurrahman bin Auf, tenang, kita tunggu pasukan Sariyah nanti 1 bulan lagi dia mungkin pulang, mereka pulang. 1 bulan mereka pulang, ditanya, ya Sariyah, tanggal sekian hari Jumat, apakah kamu betul mendengar suaranya Umar bin Khattab? Bukan cuma Sariyah yang menjawab, seluruh yang pulang itu dengan kemenangan perang itu, mereka semua mengatakan, wallah, kami betul-betul merasakan Sayyidina Umar seolah-olah berada di tengah-tengah kami, menginstruksikan untuk lari ke bukit. Kami ikuti perintah Umar bin Khattab. Itu namanya video call. Mubasharah Rabitah. Video call. Awas. Sana. Ya apa? Gimana? Udah kawin belum?
Saya misalnya nelpon Reno di Jakarta. No, masih hidup lo no. Kapan mati no? Bukan kapan kawin kan, kapan mati sekalian kan begitu. Kawin sama bidadari dia di surga. Amin. Amin. Bukan amin matinya loh ya. Amin kawin sama bidadarinya. Nah itu ya kan mati dulu berarti. Ya, itu. Tadi nggak dapat bidadari di sana nggak? Bukan berarti Renonya ini di hadapan saya meskipun full dari ujung kepala sampai ujung kaki, bukan. Tapi beda dimensi. Saya di sini, Reno di Jakarta. Tapi video call mubasyarah. Bikin voice juga bisa. Assalamualaikum, gimana kabarnya? Kiri masuk. Itu namanya hatib, suara tanpa suara tanpa rupa. Begitu. Kirim. Awas. Jangan berbahaya. Siapa suaranya? Itu hatib, suara tanpa rupa. Itu suara tanpa rupa. Itulah Rabitoh isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Akhirnya Allah buat sosok gaib yang membantu lewat mimpi, yang datang lewat mimpi. Kamu saya nggak tahu, tapi suatu saat kamu bakal tahu. Kalau kamu getarin kamu tahu, kalau kamu nanda dering tahu. Oh fulan bin fulan pernah berjumpa dengan saya di mimpi. Oh di dunia gaib. Oh nggak asing di dunia gaib ini. Dia sering keluar sukmanya, nggak asing bagi saya. Begitu. Paham? Makanya itulah butuhnya kita berguru, butuhnya kita darurat guru. Makanya banyak ada ulama mengatakan wajahnya Nabi itu mirip Habib Abu Bakar As-Segaf Gresik. Gitu. Kadang-kadang pernah saya mimpi Rasulullah wajahnya mirip Said Muhammad bin Abdul Maliki. Ulama yang lain mengatakan enggak, Syekh Muhammad Zubair. Yang lain mengatakan Habib Ali Al-Jubri. Yang lain mengatakan Habib Umar bin. Yang mana yang benar? Semuanya benar. Kenapa? Karena di hati mereka ada rabitoh wajah Nabi. Gitu. Karena di hati mereka selalu ada Nabi. Jadi orang, wah kok mirip Habib Fulan ya? Kok mirip Syekh Fulan ya? Kok mirip Rasulullah dalam ini? Kenapa? Karena rabitoh, cerminan. Mimpi Rasulullah kakinya buntung. Ya berarti kaki kamu dalam masalah agama yang cacat. Kenapa? Mimpi Rasulullah matanya satunya bermasalah cacat. Berarti mata kamu yang cacat. Mata kamu yang cacat dalam masalah agama. Kenapa? Karena al-mu'min mir'atul mu'min itu cerminnya orang mukmin. Kiai, saya mimpi kiai itu mukanya babi. Ya kamu yang babi. Saya ini cerminnya buat kamu. Begitu. Suudon sama kiainya babi, mukanya dalam mimpi saya kelihatan sebagai babi itu. Dia yang babi. Itu cermin gitu. Al mu'min mir'atul mu'min. Itu ilmu mukasyafah. Juga terikat dengan ilmu muamalah. Begitu. Dukun itu ada robitohnya loh. Kata siapa dukun gak punya robitoh? Reno datang. Bah, apa? Saya kan gak laku-laku udah lama bah. Ya Allah kasihan kamu nah. Ini bah nih ada, saya punya cewek nih bah. Cewek. Mana? Berapa nih umurnya? 70 bah. Ini bukan cewek, mau mati nih. Kamu nggak ada lagi apa? Ya terpaksa lah mbah. Bisa nggak mbak itu supaya dapat jodoh saya, supaya dia tergila sama saya? Masa saya dicaci maki sama dia, dihina-hina? Ini cewek cantik gitu. Cewek cantik, umurnya 25 tahun. Tapi saya dihina-hina. Kamu ini manusia bukan manusia, jin bukan jin. Nggak jelas kamu ini makhluk apa kan? Dihina-hina dia. Dihina-hina.
Bisa nggak Pak? Bisa. Siapa nama ibunya? Kok namanya ibunya Pak? Ya sudah, kamu mau enggak? Ya Pak. Bentar, nama ibunya. Nama ibu. Nama ibu. Jadi, wah, nggak lama, paling 3 hari langsung cewek itu tergila-gila sama Reno. Kenapa ibu? Coba saya mau tanya. Perempuan 1 punya anak 10. Yang ngamilin ini perempuan 10 laki-laki. Anak yang 10 anaknya siapa? Mana bapaknya, anaknya siapa, kemana? Bingung kamu kan? Tapi ibunya tetap 1 ibunya. Paham ya? Makanya ketika ada bayi rewel misalnya, Al-Fatihah, siapa nama bayinya? Bapaknya siapa? Al-Fatihah ila ruhi jasadi fulan bin fulan. Lama, nyampenya lama ya, masih rewel, seminggu rewel, 1 bulan. Coba ibunya seketika langsung diam. Siapa? Binti fulan. Diam dia seketika. Ini bukan teori ya. Diam seketika. Kenapa? Nyambung ke ibunya. Nyambung ke ibu. Dukun sudah paham rumus-rumusnya. Kita yang nggak paham. Ya Rasul, saya mau berjihad. Ada orang tamu ada. Jihad sama ibumu. Terus siapa? Ibumu. Terus siapa? Ibumu. Terus siapa? Bapakmu. Ibu berapa? Bapak? Padahal bapak itu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Berarti ibu punya 3 kekuatan. Power. 3 kali lipat daripada bapak. Fulana binti fulan. Fulan bin fulana. Akhirnya Wahabi Salafi, pokoknya kalau ada peruqyah, ustaz kiai yang minta namanya dan nama ibunya, itu uskun, ustaz dukun. Nah, semua yang mirip sama dukun dianggap dukun bakar menyan, kita bakar garu. Dukun punya jampi-jampi mantra-mantra, kita juga punya jampi-jampi mantra-mantra. Apa? Al-Quran, khotib hadat, bidul latif, sholawat, zikir. Begitu. Ada rabitanya, nyambung. Masya Allah. Penting itu harus dikuatkan. Apalagi akhir zaman. Malah dengar ya, ini dengar aja. Wallahu alam kebenarannya. Di akhir zaman ini sudah nggak ada pelantikan mursyid. Sekarang ini masa ini nggak ada pelantikan mursyid, karena mursyid terakhir itu Imam Mahdi. Yang mursyid yang tersisa-sisa ini. Makanya kamu cepat-cepat cari mursyid. Kalau kamu belum punya mursyid, begitu. Makanya Al-Habib Haddad tuh buka rotib haddad tuh secara umum. Thariqah Alawiyah dibuka secara umum. Dulunya itu enggak khusus kalangan habaib saja. Tapi dilihat banyak mursyid gadungan belum sesuai persyaratan jadi mursyid. Karena dia anaknya mursyid, otomatis jadi mursyid. Padahal tidak memenuhi persyaratan. Kemudian suluk-suluknya juga berbahaya. Ada nyembah kuburan dan lain sebagainya. Sujud di kuburan mursyidnya dan sebagainya. Misalnya begitu. Akhirnya Al-Habib Haddad membuka thariqahnya secara umum. Thariqahnya secara umum. Bagaimana yang nggak punya thariqah, yang bagaimana nggak punya mursyid? Ya sudah, kamu duduk di majlis ilmu, ta'lim, fatul mu'in, kitab fikih, itu sudah thariqah ta'allum, thariqah ta'lim. Masuk thariqah tapi itu bis ekonomi, bukan eksekutif, bukan bisnis. Paham? Mau naik yang eksekutif, mau yang bisnis, ya yang thariqah mu'tabarah, begitu. Ekonomi ya lambat, udah nyampe, kamu belum nyampe, kadang-kadang bokok di jalan. Begitu. Cari mursyid atau syekhul futuh atau syekhul tarbiyah atau syekh rabbani. Begitu. Guru yang bukan membimbing kamu secara zahir saja, tapi juga secara batin. Secara batin. Wa nunazzil minal Qur'an ma huwa. Ini enggak sifat aja. Rahmanya lupa. Sifat. Tapi rahmanya hilang.
dakwahnya nggak ada, kesantunannya nggak ada, kesantunannya nggak ada, habis. 37 menit yang lalu. Saya non muslim, Pak Kiai izin subscribe ya. Saya suka sama pembawaan Pak Kiai yang apa adanya. Non muslim loh. Ini non muslim yang kena rahmah dari kita. Begitu. Itu non muslim. Berapa banyak kita muslimkan mereka yang non muslim dengan dakwah ini? Tersentuh. Kenapa? Wa nunazzil minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmah. Dua-duanya syifa dan rahmah. Syifa dan rahmah. Makanya kita di KBRA mudah sekali menundukkan jin mau supra kayak apa kan begitu. Kena. Begitu. Bukannya ya nyangorawaro tiba-tiba teka gendang kayaknya. Bukan begitu. Ya, pimen. Wa nunazzil minal Qur'an ma huwa syifa. Sifat di situ amrad rohaniya, amrad jismaniya itu sifat. Penyakit penyakit rohani. Rohani itu ada akidah yang batil, akhlak yang tercel, maka syifa itu pengobatan zahir batin. Psikis, akidah, akhlak, penyakit medis dan non medis itu syifa. Itu sih syifa. Syifa. Falidzalik asy-syifa fi hadhil ayat يدل على أن يدل الإشارة بالتخلي. الشفاء في هذه الآية إشارة إلى التخلي. Maka sifat dalam ayat ini menunjukkan kepada prinsip takhalli. Warahmah fi hadhil ayat isyaratun ila tahalli. Maka rahmat dalam ayat ini menunjukkan kepada tahalli, penghiasan, dihiasi. Begitu. Sifat tapi rahmatnya nggak ada. Makanya ada orang-orang yang negatif. Hodam-hodam mau kuat apa, nyerang kita. Enggak kena, dia yang kena. Tapi dia kenanya rahmat. Berubah dia. Akhirnya masuk Islam. Langsung masuk Islam tanpa basa-basi, tanpa susah payah. Jin hodamnya. Berasa energinya orang yang amarah, orang yang suudut. Kita rasakan, tapi kita nggak balas dengan yang kasar juga. Kalau kita kasar jadi dua-duanya. Kalau ada makhluknya itu, gitu. Tapi kita alirkan dia yang rahmah. Dapat hidayah, dapat petunjuk, dapat syifa dia, begitu. Wa nunazzil minal Qur'an ma huwa syifa rahmah lil mu'minin. Harus yakin di hati, harus yakin di hati. Intinya begitu. Kalau kamu nggak yakin, doa itu harus pakai yakin kan gitu. Makanya banyak anak-anak orang-orang awam itu dengan doa yang yakin ngefek di TV. Ya Allah, jika ada jin dalam tubuh wanita ini musnahkan. On fayakun. Langsung efek. Kenapa? Karena doanya ya. Saya mau tanya, iblis itu dikutuk ya. Dulunya malaikat yang paling bagus, yang paling mulia wajahnya. Kemudian dikutuk. Tapi iblis setelah dikutuk berdoa. Andini ila yaumi yaumisun, ya Allah tangguhkan umurku sampai hari kiamat. Dikabulin enggak sama Allah? Dikabulin. Makanya iblis itu ketar-ketir takut ketika ada orang mukmin yang berdoa. Ketar-ketir. Iblis ketar-ketir, apalagi jin ngefek. Kamu doa bahasa Indonesia, bahasa Inggris ngefek, apalagi kamu bacaan Quran. Ngefek, model doa aja ngefek. Kalau kamu mau jadi peruqyah cuma buat ngefek-ngefekan, anak kecil juga bisa kok. Kamu pikir yang efek itu berarti sakti? Tuh Wahabi Salafi bisa meruqyah berarti akidahnya benar. Tuh Syiah bisa meruqyah berarti akidahnya benar. Bukan di situ kebenaran. Bisa meruqyah, anak kecil nggak bisa.
Orang awam juga habis itu yang nggak punya ilmu itu. Bisa itu yang TV-TV itu. Bisa. 1 bulan 1,5 juta. Ngantrinya 3 minggu 3 juta. Satu minggu 15 juta. 30 menit. Tadi malam datang pasiennya. Udah begitu toh. Ngefek. Zuri mungkin masih ingat mana Zuri itu. Waktu ada si siapa Rizky itu, videonya masih saya simpan. Ada Ustadz Fahir kalau nggak salah ya, yang saya nyuruh Rizky ngerukyah 2 praktisi senior itu, yang Bogor itu. Ayo rukyah, nggak jauh nggak lo. Kenapa? Itu adik saya Pak ya. Nggak ikut. Si Sofian bilang ini adik saya gini. Dia cuma ikut aja. Nggak apa-apa rukyah. Pakai apa? Pakai sholawat. Ya Nabi cayam ayai ka muntah-muntah. Ya lob. Keluarkan jinnya ya lob. Keluar. Muntah-muntah ini praktisi senior. Ini buktinya ini. Ustadz Kohir Zuri itu. Saya ada videonya, masih simpen. Efek padahal nggak pernah ikut pelatihan. Ikut kakaknya itu. Kau mau bikin ngefek jadi perung yang ngefek. Apa bedanya kamu sama dukun? Apa bedanya kamu sama itu yang tampil-tampil TV yang punya ilmu itu? Bukan begitu. Tapi roki itu, perungnya itu roko yarki, naik arraki, isim fa'ilnya arraki, roko yarki rukyatan. Isim fa'ilnya sama arraki. Roki itu menyertaki min maqam ila maqam, min bidayah ila nihaya, min kahana ila karamah. Kan begitu. Meningkat. Dikirnya coba begitu. Kalau dikirnya orang awam, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, lisan aja. Meningkat lagi hatinya juga menerjemahkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meskipun mata nggak tidur berapa hari, tapi kalau hatinya ini melek, mata ikut melek. Kuat. Diterjemahin itu tengah-tengah. Tapi yang tinggi lagi bukan di sini, pakai nurul basirah, nurul haq, nurul ma'rifah. Betul-betul dia melihat la ilaha illallah itu bukan cuma di hatinya, di seluruh yang sekitarnya, seluruh wujud yang ada, sehingga yang tidak dia lihat pengaruh yang menciptakan, yang bergerak, yang berbuat cuma satu, yaitu Allah. Itu baru tingkat tinggi gitu. Begitu. Itu roki. Zikirnya begitu juga ada tingkatan. Dikit-dikit ya bukan roki kalau zikirnya pakai lisan aja. La ilaha illallah wa la syarika lah, lahul mulku wa lahu paham ya? Masya Allah. Gitu. Nanti kita lanjutkan lagi besok pembahasan kitab Sarah Ratibul Haddadnya satu persatu sampai hatam insyaallah. Amin ya rabbal. Demikian singkat, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf bila ada kesalahan. Usikum wa nafsi bitaqallah billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal liqa. Wa la faminkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.